Naibaga oras kakailyan. Welcome iti Dulang ti Ilocano Channel. Dahito iti tampok tayo nga putahe, adobo lamas. Dagito ikit nakamulan ti karayan. Ket kasama ten jumping salad. Sakbay na iti intayo panagluto ket kadwanda kami. Nga mapan agburak iti rama. Tamno iti kasta ket kamulan tayo na po. Dagitoy iluto tayo. Dito'y Dulang ti Ilocano Channel. Intayon, ijay karayan. Da kami tata dito'y Barangay Kawayan, dito'y Iliti Burgos ket agburak kami iti Rama. Kitaan tayo no ado ti maala tayo, iti dato'y aramidan na tayo. Dito'y Karayan. No hangkay pa nakasubscribe iti channel tayo ket ag-subscribe sa bayong abuyaan daytoy aginggan na malpas na tiga video. Ayon. Dagita dagijay nagabson nga batbato. Napalimutan ng iti ikat tapno ti kasta dagijay labas nga simbolsel dita wenno udang haadan nga basta makarawar. Ayan nakadungay dagita nga bato o baka kayo iti ag-exercise at tumulong kayo dito yung agburak iti rama may nga ako dito nga pang watwat. Ayan itatag ket rugyan tayon nga burakan daytoy rama sabi ko mata ado dagiti makamulan tayo. Dati umuna nga inaramid daket pinalimutan dati ikat datoy rama wino dagito ginabsuon da nga bato tamno sa nga makabulos dagijay karga nga lamas kapi ken nagdumapay nga pabalin nga makamulan dita dita tarugyandan nga ikatanan iti bato so, mano nga bato dataking kay mabilang mo. Ano nga bato dati niyo? Okay, mano-mano. Ayan. Well, dato'y apo ket may isang kita nga traditional fishing. Dato'y palagrama. Well, dato'y ti awagan tayo nga rama or fish trap. O patibong ng isda. Yan, ginabsuon nga drakkel nga bato. Yang ako yang nga drakkel ngem DJ nga bato nga kayang-kaya laan met nga awitan. No bagkatan ti may isang nga tao ngem no drakkel data. Makita yo ket handa nga mawit no drakkel unay nga bato. Di lang kayang-kaya nga awitan. Yay ni king dati goggles la, di naka-jacket. Ni doms. So data. Okay, so sa dagisan nga ikatan dagiti bato. Okay, mapantay mo to tumulong. Matam na tikas taket mabit. Uy, napintas nga exercise kano datoy. Agasam nyo data no manong bato data nga saggay isang bagbagkatan. Tam no tikas taket maburak mo dagitoy nga rama. Well, anos laang datoy nga aramida na niya. Datoy ikat mapasin nyo nga kumi ano sa nga makabulos nagijay lamas. Okay. Well, rama kung natayo apo ti Iloco ajak amo no nya ti termino yu pay kada kayo nga dadumang taga Ilocos region wenno taga northern Luzon. Okay, so amo ka dadagijay Tagalog nga agbibuyamat mga hindi po nakakaintindi ng ating wikang Iloco. Ang tawag po namin dito ay patibong o kaya ay bitag. Okay, bakit patibong ha? Sapagkat hindi po alam ng mga isda na sa mga naglalakihang mga batong yan tumitira sila o dyan sila nagtatago. Kung halimbawa nanganganib yung kanilang buhay, dyan sila nangingitlog pero hindi nila alam na dyan sila mabibitag o kaya ay mauhuhuli. Okay, so itatam nya usar na apo di jay pana wenjay pisga. Iso apo di jay ti pagpana apo iti lamas no adda dagiti masiputan da nga lamas dita. Pisgaan da nga dagos ta bakan tuget makabulos sayang met. Inya. Okay, so adda sa kati napisganan. Dati ti umuna nga napisgaan. Takal. Damat ti dalag. Ta narigatan nga makabulos data. Kasta po iti naganan wagas iti palagburak po iti rama. Dapat iti tukak madam-dama kitaan tayo no nya pay dagijay babaling nga karga na po dagitoy nga
Rama. Well, iti panagarabi da po ti Rama, hala nga po nga bato, mabalinmat iti Ramang, sangat isa lumagi, sangat ti Damortes, ang ikabilap dita yan ti Karayan, pagbalayan ti Lamas, ngam isumat lang iti pakatiliwanda. Itata, nekatan dagiti bato, manipod iti unag ti ikat, kita kitaan tayo no adamot lang ti kargana, no adumot lang nga po iti nakamulan, ha? Ayan. Bada naman kat ilawlawag tayo. No kasano ti wagas naman apo datoy panaggunay, panangikabil iti ikat. Okay, so itata tayo na po di igit ti Karayan. Iwagwag data ikat. Ano ti kastagket sigurado nga matinag am amin nga adda nga nakasabit itak ang ronaan dagiti udang. Oh. Dahil pang jumping salad tayo talagang sa diwa. Okay, so datama di tukak. Okay, nga nakamulan tatay. Ayan, mamaminsan nga kwa nga iyaon, ha? Data day ikat. Okay, so dagita ka bubulong, adamot lang ti nagadan nakadulin dita nga udang, sa gagaysaan ng pidpidutan data, masapol nga nasipot iti mata. Kitaan tayo no adumot lang nga po ti kwa naganan. Naalan natin umunang Rama. Ayan, medyo kwansay niya. Basit sa tinaalang lamas ng damot ti udang naala dita. Okay? So dati apo ti umuna pala ang Rama. Bali talo apo iti burakan tayo nga Rama dito yung Karayan. Ayan, sa gagaysaan, sipsiputan, anusan nga bukil kilan data bulong. Ayan, mapantay na po yung may kaduwang nga Rama. Makita yo po ti araramidan da kasla ti barbarasakan da niya ngam actually araramidan da ket abugan da dagiti lamas nga agturong kadagiti Rama tablag dulin da sadyay ha dagiti lamas ket kampante da dita ayan ti Rama ngam palabog magayam data. Ayan pagbalbalayan da dita wenno iso ti pagduldulinan ken pagpapaadwan da. Okay, kasla makita yo kada nagtubo nga root. Actually, rumang data. Imparabaw dalaan dita, tapno ti kastaket, at damo ti paglinungan dagitoy lamos. Tapno ti kastaket, nalami smart. Anya. So, marasaro na, ikabil nga dagos iti ikat. Tapno ti kastaket, hang makabulusan dagijay, nagkamang lamos dita. Ayan. Well, dati malagip ko, dalabit kada kayo mga guybuya, malagip yung mga siguro niya, hindi adakay pa lang siguro kada dito yung iti probinsya, di ba? Basta adati birthday party, anya pa adati okasyon or reunion, nagpipiknik ti Karayan, kaya adati kakasta nga kwa, burakan nga Rama. Okay, actually dito yung Karayan nga datoy, dito yung barangay Kawayan, ado dagiti Rama dita. Kanya-kanya ti panagrama dita. Makita yo po nakalilinis data Karayan. Manunging nga Rama data. Rama ti karuba data nga mabaling nga biyangan data ta. Narigadan niya. Okay? So nga dagiti laeng bagim, bagik kasadita. Malaksid laang no ipakada. Dapat nagdidigo si Jay. Nakadaldalos apo datoy Karayan. Oy, sabi ko mata, agin enjoy kayo nga aga buybuya datoy video tayo nya. At kadagiti sampay nga nakasubscribe. Ay kaya't ag-subscribe kayon. Kaya't i-share yun lang datoy video. Ito sublan tayo apo. Like katan dagiti bato. Ayan, dapat ng ti nasiputan ni King nga kwa nga lamas. Kita tayo man noon niya datoy na pisgaan namanan. Mo gabi nga pinisgaan data bakan to makabulos sayang mat. Diba? Sayang iti banog, sayang iti effort. Oy, nagpintasan dati kwa, dati kiwat. Winong igat, baka bumulos pa data. Ning istayalan. Okay. Data ti imas nga iyadubo. Nagtaba kay nga tandata niya, naimas data. Okay. Well, amoy di jay ikat na jay bakit unag napasad na data, kabayat ang ikat ang bato. Nagana serseraang mga serseraan.
Kumbaga pabuwas basit mo di jay pan naka nyaawag mo jayan ang mga makunang abot ket kasla wanga-wanga na ijay ano nga makubong makubong mat dagi jay lamas dita unag iti danom makita yo ay tangtanggal nga na imbag ni King di jay ikat jay naka jay adan tibulina. Okay. Well, apantay ba ng jaigid? Kitaan tayo apo datoy maikadwang rama no adamat laan. Damat laan. Basta di doms. Okay, tanahan mo kaming ibas no data kiwat, bakan to makabulos pa sayang nagpaiso. Okay, medyo ada dun sa datoy. Nga karga na datoy nga rama. Ayan. So sa gagaysaan nga kitkitaan sipsiputan. Nakita yun, daktal mo di jay nga nga lamas. Nya nga tanga lamos si jay. Madaw naman, takitaan tayo, no? Nya dagito nakamulan tayo apo dito. Ayan, sipsiputan nga na imbag. Umuna nga, pidutan, dagiti darakal. Lalo data kiwat. Ay, naggalis data. No, hanggang nga sanay dita, talagang makabulos. Data kiwat, no, hanggang nga sanay put-put. Ayan. Okay, well, datoy apogket traditional fishing. Kasi apogket adu dagiti makita yung agraramin matikas to dito yung probinsya tayong La Union. Diyan mo no kadagiti da duma apo nga paset apo ti Northern Luzon. Kastoy mo lang tiwagas da. Iti panag kalap da wenno panagkamal iti lamas na labit siguro. Kastoy matlaan. Okay? Ngayon, sumarasaro naman dita, kapidutan tayo na po, dagita udang. Siputan tayo nga na imbag, tasayang mat, no, hantay nga mapidot ang aming udang dita. Okay? Ikabil tayo, pisok tayo apo dita, ayan ti balde. May kadwang rama. Okay, so data ti nakamulan, mapantayo na po, dyan may katlog, kan mauding rama. Kasunod lang iti rama number 1, rama number 2, jiwagas matlaang ikatan di dyan nakaparabaw nga remang ikalaban ti ikat iwayat ti ikat ayan tanuhang nga makabulosan dagiti nagkamang dita nga lamas ti amuda siguro safe na dita nga isumagaya man ti naganan pan nakakamaldan dagitoy apong dagita lamlamas nga nagkakamang dita. Okay, data ti wagas matlaang. Dati makita nga sida pisgaan no ti kasta kan mapinisgaan paiso baka adda di jay masirap da nga abot dita makabulos sayang agpaiso iti banog. Ayan kadagi jay agbuybuya maminsan manan nga ipalagip ko sapay ko mata i-share yo dati nga video ken hanyo nga lilipatan iti ag-comment latta dita dadagiti kayo yung suggestion sumarasaro ng arabi doon tayo iti video tayo nalapit sa lusod nyo no anya iti luto nga naimas kadagiti nga nakamulan nga lamas data ni data ti may sa kadagiti kadakkelan nga nakamulan mi nga kiwat okay so ikabil ta dita yan ti ikat actually mga makabulos datan ta nakapisgaanan. Ayan. So, iaon tayo. Kitaan tayo apo datoy may katlog ken maudi nga rama. Okay? Sabi ko mata adu datoy. Tamno ti kasta ket talagang sulit mat iti bandogan niya. Di pala garabin mo ti rama. Tapos di pa nagburak. Narigat man ka di jay gabsuon mo dagiti bato dita nga nagdaraktal ni sa bagay exercise nga kagpaiso. Okay? So, mapantayin apo jay igid at kitaan tayo apo no anya dagitoy kargana dati mauding nga rama. Kitaan tayo man no kargana ni ada dun sa ti kargana dayto yan. Ada. Da nga talaga. May isa. Dijay. Hindi dijay. Dalag, dakal mga dalaga. Kiwat. Sumarsara do. Tantaman data. Dapat ito lamas pa iyay, no? Data. Dalag manan. Ada dun sa ti nakamulan dati may katlong kanya. May katlong rama. Apay nga hang magkutkuti dagiti daddo mga lamos nita. Syempre napisgaan gaminan
Tanuhan mo kami nga pinisigaan data, nako, baka awanti mayaon mi dita. So, nagsaysayang kami lang mati oras kan banog. Okay? Well, datibat lang nga po ti proseso. Dagitang libre. Bukilkilan tayo. Tamna ti kastaget, pidutan tayo aming babaling nga masida dita. Udang, ay nga awan pa ti kapina eh. Okay, awan ti kapina. Ay nga makungkunada no gamin summer amay mayat dado ka no kami doon na lamis gamin tatang nasurtyan min sako dato yung aldaw nga panagburak mi iti rama dagita nagijay nakamulan. Okay, madam na makita yo nga naimbag no kasano kado dagitoy nakamulan mi nga lamas. Ayan, so apan dayon gawin tayon tay agluto. Dagita dagiti nakamulan. Dati lapya. Dati dalag. Dagito yung dagiti nakamulan. Bilagan tayo, may isa katukak. May isa. Kiwat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tingnan mga kiwat. Dua nga tilapia. Upak na dalag. May isa nga butubot. Yan. Karamidan tayo kit adobo ken jumping salad yay udang ket ipreparak pay. Okay, so ito ta dito kak nakadaldalos data ha impreto tay laangan may sana mo kanan laangan ni JM datoy ubing nga napamot si Murot nga nagkamal. Kita nyo tiragragsak na bagay data tukak sulok lang kuna nakat. Okay. Well, sumarasara na. Intayon agadobo. Nadalusanan na po dagitoy lamos. Ayan, nakadaldalos na tayo. Ikamada tayo lang po. Parpartakan tayo dati video. Ikamada tayo nga na imbag. Tamno ti kasta, nugaun tayo. Hang madardar. Dagitoy lamas. Well, basic lang mo po. Dagitoy rekado tayo. Sibuyas, laya, bawang. Kabel tayo dita. Kamada tayo nga na imbag tamno ti kastaget intudugawan tayo hang madardar ha daytoy luton tayo apo nga adobo nga lamas. Ayan ikatay bat iti soy sauce depende kanya yun no kasano kadumat iti soy sauce. Ayan at syempre kantay mat apo iti asin. Ayan antay unay ato dun kay soy sauce nun ti kastaget an unay nga ma-overpower apo ti raman na niya ay kantay bat iti suka. Ayan, kaya kastamatan iti paminta. Tansya-tansyalaan, depende apo ti panangraman nyo. Hanako nga gibagbagan, no mano nga tablespoon, mano nga cup, mano nga ml, basta tansya-tansyalaan. Ayan, ikantay mat iti mantika. Ayan, data mantika. Nagpretuan apo ti karne ti baboy, mang pananam. Ikantay mat iti danom. Siyempre, tamno ti kasta kata nga maksa. So, isaang tayo dito yan. Aging gana nga medyo batyanan. At rugyan tayo mata nga iprepara iti jumping salad. Apa nga jumping? Aglagto-lagto gamin dagita udang. Ayan. Ti ingredients na sibuyas. Kaya kasta matan laya. O makita yo, dapay ng taglagto-lagto. Para saan tayo mat iti kalamansi. Depende no kasano makado ti kalamansi ti kaya iyo. Ayan. So para saan tayo data. Nakaragragsak na dagiti udang ha o kasla dalag sala-sala lagto-lagto da ikantay mat iti suka. Ayan basi-basit lang no medyo kurang pa ikat na yun nantay tulata ikantay mat ti asin syempre pamparaman ken kastamatan paminta agpartner apo asin kan paminta hanga mapukaw data ha basta kadwa da dagita kasla dala ang agasawa itatang dano ti kastakat medyo adamat ti gasang-gasang na ay kantay mat iti sile. Ayan. Depende kanya yun no kasano kaado iti sile. Ay ngam no hanga managsile dagiti kabalayo. Ay basit lang nga sile or hanyo nga ikan ti sile. Na yun tayo basit ti suka. Tano ti kastaget adati alsum na. Datoy jumping salad tayo. Nagmayatan. Kaslada kurang na niya. Amoy sama ti kurang nan. Siguro malpas ti pananganan. Taramanan tayo man. Wow! Nagnanaman na ya, apo. Talagang adati kurang na approve. Ayan, mapantay ba tapo? Iyap adobo tayo. Naluton.
Daytoyan ti kung kunakon. Okay lang data, medyo adabas iti sabaw-sabaw na, dati adobo tayo. At kayat ko gaming get nagkamot ka, nutam ngay pati di ima. Well, ato yan na po, iti adobo nga lamas, naduma-duma nga lamas, kaya ang kastamatan datoy, jumping salad. Medyo lagto-lagto pa. Okay, mangantayon. Enjoyin tayo na po, dagitoy nga nakamulan. Wala, umay kayon. Kakaroba. No kayo nga ramanan, dagitoy nakamulamid, dagitoy nilutuming adobo nga lamas. Assorted lamas, kuna tayo. At syempre, jumping salad. Talagang aduti ko, makangko dagitoy. Oo. Jumping salad. Ala, sige. Banat lata. Nagna naman na yan. Talagang nutampay ti ramay mo dito yung nagkambot ka kahit. Giyit gusto nga panagadubo. Okay? Well, tuno sa barasaron nun to, nga palagburak me, sa balin tumanang nga putahe. Okay? Giyit tumataltalon iti paglutuan tayo. Mas napres-pres ko basiti niya. Okay? O, kita nyo, binagkat na pa yung plato na. Adamot nila misaan nito, ang pangita, bagkatong pa na yung plato. Okay. Ala, sige. At kakaanlata niya. Okay. No, adadagiti kayo yung suggestion, suggest. No, anya ti kayo pa yung luto, kadagiti nga makamulan. Kung sumarasaron to apo nga vlog tayo, isang tumat iti intayo ipabuya. Dapat iti part 2 na po datoy. Ito no sumarasar no. Dito mo tataltalon ti paglutuan tayo. Well, paminsan na po, nga iawis ko kanyayo. Iti subscribe kadagiti sampay nga naka-subscribe apo datoy channel tayo. Ken i-share yung matan dagiti videos tayo. Buyaan nyo paulit-ulit ha, pangpangaasiyo apo. Yan kastamatan ang kayong nga mabain nga agikabil ti komento yun dita or ag-comment dita, comment box tayo dita baba. Well, maminsan na po, nga giyam-yamanak, itiin kayo palagbuya, iti daytoy dulang iti Ilocano channel. Yus tangina, kada kayo amin, kakailyan. Nga.